C'est la première chanson célébrale Oyanda Milan de succès. Muyanda waji mwaje. Muyanda waji mwaji muyande. Ila wa mbujimayi nagananga muyande. Ila wachikavani bandundu muyanda. Ila wabakwanga ni chisese muyande. Mukishasa munkwila mambo muyande. Ele yinga ni bena kumwanda. Njakulwisa kamba ibajilajile. Honorable Medar Mulangala Lwakabwanga. Sénateur Nkole Chimwa. Nji musuku ambila malu, malu mafuma mujulu. Lelo ajasamba kumoyika jinga chikuhela mubantu. Honorable Kambala Robert wa Kambala mwena Kalenga. Honorable Député Faustin Kambala wa Ilongase. Mwana lubwa lubaka jibasombe chitunga chikwabu. Ukajala ubongo lukubuwa kwambila yimwene kwene. We udi mushika mapa chanana. Wena mwikale ne muji munasha. Tangila mwene depansi bibamba bamba. Ubongo luwaka buwa wanda mune byene. Lindo ndingwa udi tukujikobo. Andeji mutuyu waye kugeba bijibwa. Ubongo luwaka banga ni lwendo lwende. Wakafika mwambo walu jamini nilwa bamu bobo. Kuwena betobu betobu. Walo akita betu. Ndi muri kundeji mutu wake babijibu. Bo wakabuwa wanda mune byene. Akamba ni lubongo lwetu kwenda mwakukumbana nasha. Baba baba. Lubongo lwetu kwenda mwakukumbana nasha. Lubongo lukubuwa wanda mune byene. Wakamba ni chimutu mulume chimwakukumbana byanyi. Zambi abene milombo. Bantu bakabanga ni lwendo lwobo. Bakafika mu chitunga chikobo. Sangana ku bantu bashipenya balusumbi kankumanga yewo mulemo. Mbo ukava experience ya mujimu. Wakati nikatomukende tabure wendi muteka pashimu. Wakabuwa wambila mugobo. Bongo lwetu shaka makubiseke kule. Wale muntu ngeba uye kwamba kwetu. Bongo longa nyanga kubande kulwe. Mukava mbo mwikalile experience ya mujimu. Wakati nikatomukende tabure wendi muteka pashimu. Ulu mama wakateka wakasomba. Bana betu bukawe ni bwa balunda ni bwa bene ko. Bana bukwa bukwa tuka muzu buwa kula wamba. Tatu tangila mbo wakati apatiye. Tatu wele muchikuku mayimbo kunshinga. Mbo kwasa muyenga. Zambi adanyele. Mbo bukwa ni muchikuku mayenga. Nchini. Kuje malu ah malu gai. Mai mai. Mabondo. Mabondo. A bakwa beya. Maluku a bakwa beya. Serwa. Bongo lukubiseke lukaku lwaka mukwata. Ngwangu papa. Ngwangu papa. Ngwangu papa. Senyeri wai. Mbomukole muchima wakafukula bwene. Bantu bakabanga ni lwendo lwobo. Bakafika ni kumitano. Ukajala bongo lukubuwa kwebisha yimwene kwene. Mayanyi lukaku uti mukwate lwobo lukayi. Bongo luwakabuwa wande mune byene. Lekela wakajuke babwa mwane kubajanga. Ubanguke babwa mwane kubajanga. Imbwa mu papa. Imbwa mu papa. Imbwa mu papa wakajuke babwa mwane kubajanga. Kunani kibajaja bajaja. Mukazi wa bajaja bajaja wakafishisha bayende mwetu. Kaminga Justine nwateleja yayi. Tshitenka bala makenga Esperanto Sujam. Une association en Belgique qui s'occupe de sensibiliser les Kasaïens de la diaspora et de l'intérieur aussi au développement du Kasaï. Nous travaillons pour la promotion et la protection de la culture, là où nous sommes, la culture du peuple du Kasaï, là où nous sommes. Et nous aimerions amener ces courants-là ici, au Kasaï. C'est pour cela que nous avons créé une radio qui émet sur Internet, qui parle en Tshiluba et dans d'autres langues du Kasaï. Tout ça dans le but de promouvoir, de sensibiliser et d'unir, de pousser les gens à penser au Kasaï, à aimer les Kasaï et à servir les Kasaï, qu'ils soient politiciens, hommes d'affaires, opérateurs économiques, simples citoyens. Nous sensibilisons. Shinga ya kujile imwa wolu welu.